İlk Paylaşım Platformu kanalından hepinize merhaba tekrardan dostlar. Bugün çok uzun yıllardır kullanılan, belki 50 belki 100 yıldır kullanılan kara turp ve pal kürünü yapacağız. Bu neye yarıyor? Belki birçok dostumuz bunu biliyordur ama gene ben açıklama gereği duydum. Bu öksürük, çok derin büyük öksürük, boğaz ağrısı gibi, astım gibi hastalıklara birebir çözüm. Kendimden biliyorum. 6 ay hiç durmayan öksürüğümü bu kesti. Bunda ne kullanıyoruz? Kara turp kullanıyoruz. Bir de bal. Balımız doğal, organik. Kestane kendi üretim balımız. Çok uzun videoyu tutmayacağım. Gördüğünüz gibi turp da aslında çok kaliteli bir turp değil arkadaşlar. Öyle benziyor. Turbun alt kısmını kesiyoruz. Fazla değil. Şu kadar da kestim. Bu kısmı kullanmıyoruz. Bunu atıyoruz. Şimdi üst kısmı, şu gördüğünüz kısmı keseceğiz ama bu kısmı atmayacağız. İş bittikten sonra kabak olarak kullanacağız. Bu doğal antibiyotik. Gördüğünüz gibi bu kısmı atmıyoruz. Hemen bunun üst kısmını oymaya başlıyoruz. Yalnız şuraya tamamıyla oymayacağız. Bu alt kısmını. Bu oyduğumuz kısmı da atmıyoruz. Salata malata yaparsak orada kullanacağız. Kısa ve öz anlatayım bunu yaparken de. Bu 10-12 saat beklemesi lazım dostlar. Genelde çocuklarda, öksüren çocuklara çok faydalı. Bu turbun öz suyu yoğun bir şekilde C vitamini bal da bununla beraber karışıp 10-12 saat içinde bardağa çökecek. O çöken suyu dostlar günde 2 yemek kaşığı deniliyor. Ben öyle yapmıyordum. Çöken suyu komple içiyordum. İsterseniz bunu sabah yapın, akşama kadar bekleyin. İsterseniz akşam yapın, sabaha kadar beklesin. Zaten sabah göreceksiniz. İçini oyuyoruz ama şu dip kısma çok fazla yanaşmıyoruz. Bu turbun öz suyuyla birleşip dostlar yavaş yavaş sabaha kadar işte 10-12 saat içinde bardağa çökecektir. Çok eski ninelerimizin yaptığı bir tarif. Bunun farklı bir yöntemi daha var ama biz bunu denemeyeceğiz bugün. İçerisine zencefil ve bir çay kaşığı zencefil, bir çay kaşığı zerdeçal da kattıkları oluyor. Şu gördüğünüz kısmı şöyle buna uygun bir bardağa koyuyoruz dostlar. Ve üzerine bal. Ben kestane balı kullanıyorum. Zaten kestane balı üst ve alt solunum yollarına çok iyidir. Bunu birçok kişi biliyordur. Bunu dolduruyoruz dostlar. Dolduruyoruz. Taşmayacak şekilde. Bu sulanacaktır zaten. Yeterli. Daha önceden kesmiş olduğumuz kabağı atmamıştık. Bunu da bunun üzerine böyle koyup 10-12 saat beklemeye alıyoruz. 12 saat sonra yani sabahleyin, şu an biz bunu akşam yapıyoruz. Sabahleyin görüşmek umuduyla. Tekrardan merhaba dostlar. Yaptığımız kür akşamdan sabaha bu şekilde olmuş. Ben şöyle biraz kürdan taktım şuna. Ahşap kürdan. Çünkü turp biraz sıvılaşmaya başlayınca bardak ağzı biraz bol geldi ona. Gördüğünüz gibi balla beraber alta bir sıvı oluşmuş. Bunu günde 2 kaşık veya
komple de içebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben bunda kalan fazla suyu da bunun içine döküyorum dostlar. Kürümüz hazır. Şifa olması dileğiyle. Hoşça kalın.